Rimchaksoa sakantikon salgro salaramni koborona, da·o koborrangko sulsul parakatenga. 2023 bilsini December 2 tariko Garoland State Movement Committee-ni gita Dariboko tom·bimonganiko ong·atenba gitalgipa a·dokna dabiani bidingo chanchirimaniko dakangaha. Ia tom·bimonganio ia dabianiko dakdilenggipa Balkarin Ch Marak, GSMC-ni Chief Advisor Mr. Purno K Sangma aro Daribok Grisongni nokma sordarrang baksa CEC, Zone, Regional Unit aro Sub Unit dilgiparang bakko ra·angaha. Ia tom·bimonganiko ong·atanio GSMC-ni Co-Chairman Balkarin Ch Marak ru·uta bilsirangna dabi ba·enggipa gitalgipa a·dokna dabie re·jomanio gisiko nange kamtangtangko dal·nikgija bakko ra·tokpachina gita mol·molaniko dakangaha. Indake ong·engon GSMC-ni Chief Advisor Mr. Purno K Sangma ia gitalgipa a·dokna dabianio chu·sokgipa ong·genchim ong·ode Garo Hills a·doko badingchiwale cha·anirangoba nambatgipa aro chol ong·batgipa ong·gnok ine talataniko on·angaha. Indake ia tom·bimonganio re·baenggipa 2024 bilsio India a·songni skotong New Delhi-o pilak A·chik a·songni manderangan sit-in demonstration-ko dakanggen ine chanchirimaniko dakangaha. Ja·mano an·ching mamungkoba dakna gita man·jawa. Uni tangmitingon, gisik an·ching bilakmitingon, gambemitingon, bilak wa·samitingon an·chingba jatna aro maikoba an·ching contribution ka·na nanggen. Unigimin, hai an·chingni nitobegipa A·chik a·songko an·ching bilake mikkangchi ra·angna, keri ka·rikangna, an·chingni dakrikaniko an·ching dontongjana, an·ching sakantin ku·mongna, nikanirangde mande sakantin dongaia, songantin dongaia, nokantin dongaia, mondolitangon dongaia, paristangon dongaia, joltangon bang·aia. Unigimin ia nikanirangko wate, an·ching SWGH a·jao bolrangko niamgri badingsrikanio jak donganina aro GHADC-ni transit permit-rangko on·e Assamona salangna on·anina December jani 1 tariko South West Garo Hills a·ja jolni social activist aro GSMC dolrang Mahendraganj Forest Officer-rangni kosako Ampati Police Thanao mokordoma ka·angaha ine uiataniko dakangaha. A·dokni ning·o bosturangko saruranasan TP-ko on·na gita man·aia aro gipin a·dokona salna TP-ko on·na man·gijani gisepon Forest Officer-rang altuaen gipin a·dokona TP-rangko on·aha ineba uamang parakataniko dakataha. Indake sikalang TP-rangko on·anichi Assam a·doko Mirjumla, Aidoba, Janjo pekwatgipa ramarang gita bolrangko badingsrikanirang batroroenga. Unbaksana ian dakgipa apsan mamlani bidingo November 22, 2023 tariko Mahendraganj Division-ni Forest Ranger Officer-na lekka see uiataniko dakmanahaoba maming ja·ku de·e kam ka·anirangko dakjaha ineba uamang janapataniko dakangkuaha. Iana agreba November 30, 2023 tarik salni 2:30 bajimango Assamona bolrangko gate salangenggipa bolbri garirangko Jikjak Police Thana sepango nike Mahendraganj Forest Ranger Officer-na koborko on·ate ua garirangko Ranger-ni office-ona pakwate on·angaha ine uiataniko dakataha. Badingsrikanio rim·a man·gipa garirangara Namseng Marakni salenggipa Bolero pickup ML 148985, Vishal Hajongni salenggipa ML 149692, Timan Marakni ML 08 F 9472 aro Secondson Marakni ML 08 A 7129 ong·achim ine uamang uiataniko dakatkuaha. Indake uamangni badi ka·anio bolrangko gape gatgimin garirangko office-ona ra·anggenchimoba salgipino garirangko bolrang baksaan watatpilaniko dakaha ine uamang badi ka·anio janapataniko dakangaha. Cashew nut? Aro? Nut-ba donga, sengsurangba donga. Sengsu. Aro? De churi donga, churirang. Churi pakmanoa. Oh. Bano ra·angmaming ia? Ia Thakunbari ona. Thakunbari. Thakunbari. Thakunbari ba Assamona. Assam ong·ja ia, ia cha dokan, ia. Oe, uade Assamun? Ian Assam. Oe, oe. Oe, uade batta kulikba gimik de uan Assam raraha. Oh, ba·gipan sima ikuma. Meghalaya de batta kulin on·jaharo. Ande gemna ua kulikba kakete uan Assam ong·jok. Hawe, hawe. Ino gari number dongaba mo? Amam. Oe. Amam. Ino ia gari number-ko on·cha mani ka·srangna. Ia ge·sa. Aro ia ge·sa. Ian ge·gitni ge·gittam ong·jok. Ia ge·sa. Tura Diocese-ni Golden Jubilee mania matchotani ja·man, Sonibar salo Tura Diocese-ni dikon sakbongako songe donangaha ine uiataniko dakataha. Indake ong·engon, ia gital pamongrangko songna gita jinma tom·e bi·rimaniko ong·atanio, Garo Hills aro Shillong songjinmaoniba sak 100-na baten pamongrang aro Catholic bebe ra·giparang re·baenba gital pamongrangna patianiko on·angtokaha ine uiataniko dakataha. Mondolina dangdike on·na gita an·tangtangni dedrangko Isolna pakwate on·ahani gimin ia pamongrangni ma·a-parangko mitelpilan baksa an·tangtangni ku·rachakgimin gita Isolni a·bao gisik nange dangdike on·china gita Turani Bishop Reverend Andrew R Marak uamangna ku·patianiko dakangaha. Aro bon·chote Reverend Andrew R Marak ia gital pamongrangna an·tangtangni bi·anirango gisik ra·china gita ua tom·bimonganio bak ra·gipa manderangnaba didianiko on·jolangaha. Isolna mikkangsigimin jinmani on·anirangko ra·chakbo, iako dakengako gisik nange dakbo, nang·ni on·chakgipa boli gita rongtalbo, aro Gitel Isolni ning·tuani nang·ni janggi tanganio mesokani ong·china. Isolna mikkangsigimin jinmani on·anirangko ra·chakbo, iako dakengako gisik nange dakbo, nang·ni on·chakgipa boli gita rongtalbo, aro Gitel Isolni ning·tuani nang·ni janggi tanganiona mesokani ong·china. Da·alsalni koborrang ianon bon·aha, nisoenggipa sakantikon mittela.